Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, haruka tan traballadór na'in 76 ba servisu iha Austrália. Tersa-feira semana ne'e, SEFOPE realiza serimónia despedida no asina deklarasaun ho família traballadór sira molok desloka ba servisu iha Austrália. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hateten, Diresaun Empregu Exteriór sempre realiza atividade despedida liuhusi asina kontratu ho traballadór sira ne'ebé akompaña mós husi sira-nia família molok ba servisu iha Austrália. Ohin atu hatete de'it ba públiku sira katak programa ida-ne'e programa despedida. Kuandu traballadores ba Austrália, ba iha Koreia, Diresaun Empregu Exteriór sempre realiza atividade ida-ne'e hodi bele asina kontratu ho traballadores, akompaña mós husi sira ida-idak ninia família. Mensajen ba sira oinsá atu servisu tuir kritéria ne'ebé mak SEFOPE tanba ba halai. Di'ak, mensajen ne'ebé maka agora SEFOPE ohin sira asina ona iha fatin ida-ne'e ho sira-nia família. Mensajen ne'ebé mak ba sira atu servisu iha sistema laran. Tanba servisu ida-ne'e la'ós ema pesoál ou la'ós grupu ida mak lori. Nasaun ho nasaun. Ho nune'e hatete mós ba iha traballadores sira ne'ebé mak atu bá, sira tenke kumpre regras no prosedimentu ne'ebé maka empregadór sira. Traballadór Josefino Soares sente kontente tanba bele hetan oportunidade hodi bá servisu iha Austrália. Servisu ne'ebé envolve osan ne'ebé ha'u hetan, ha'u lori mai, primeiru, ha'u halo mai. Segundu, ha'u ajuda ha'u-nia família, hanesan serve eskola, ajuda ba família sira ne'ebé maka kbiit-laek, kada vez halo uma labele, ha'u ajuda. I ha'u ajuda ema balu, ha'u ajuda ema halo uma, no mós ha'u hola rai, hola mós ha'u kareta. Nia dehan, objetivu nia bá servisu iha Austrália hakarak hadi'a ekonomia família uma laran nian. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu mós husu ba traballadór sira atu servisu iha sistema laran no labele servisu ho ilegál iha ema nia rain. Tanba ne'e, tenke kumpre regra no prosedimentu ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.